चुमजांनाय बो करिखा माल माथा बो थैपायखा मंसा करिखा नक बो करिखा डकुमेन्ट बो करिखा ब्रक दे फबजाक पायखा कपाल एकदम सरनाथिनि स्लाइटै बो दाबल दाबल हामिया ब्रक वा हास्तेओ थांनि रिकांसबाय मा दङसं ताबाव आराय खलायै रिकरै सारायनि रिबो करै सारायबो जे पें कानसाबाय दं कानजेबो करै सरकार केसबो माया Oh my god. Habang ni takok tay bukuk song obo belai na wana ma singsa di prasa ni belai duku kothoma bising serja gya tongo bising phunuk ja gya tongo o kothoma rok tabuk pas hawi phaikya belai wana ma singsa kothoma obo mangkli oma hai kepal hamya talika hasteo kono dofa tiro tongkhana ane purun muthya musuk thya wok thya Tong thia, sung thia mung, sung watai dro, watai phemen jorao. O ani charai bel thanglang hamung, ha ku phemen jorao. Sarena tu yang khari thangkha, da akroni. Lok dro. Nin chere mapse. Ani charai maktham. Gano maktham tui kharka. Yang thangka. Anin dara. Saronni. Nayango. Yang. O je o phobjang man jagai. Ani mande dokumen tek kore mahabata. Ye kamsa kram kra. Yang thangpa kenon dokumen ro ri ro. Joto bong no tone khagya. Sung khan mane jorao. Bong no kam ni tone mane bong no bo kuphai ha. Hai se jiri. No ba kam nei aro dalam ase non dokumen je tong kore aro phobjak pa Ni joto phobjak khagja. Ni busaka. Ani basa maktham. Boro tong tabo. O school. Boro ka bachi kata. Ni sung watai bulai khang. Gan norok no khobo. Nong no kata mo no sorkaro mai da. Manja maha maya sung. Manja se maha manja kya. Sorkar kespa maya. Maya. Oh my god. Kaya pun na feja. Habang ni takok tay bukuk song obo belai na wana ma singsa di prasa ni belai duku kothoma bising serja gya tongo bising phunuk ja gya tongo o kothoma rok tabuk pas hawi phaikya holong kok sanani sengkha bising ti prasa rok ni jungjal kosto e sisaka kanai neta rok kotor sanai neta rok ha sanai des sanai neta rok nai phaidi bese kosto brok ni mokol muktei sal brum yori tongkha tabuk nok nai negredi nok phunugradi o noko koi bosor tong laikan ro haikya Sung 12 bosor moto tongkha 12-13 bosor ongkha 12-13 bosor 12-13 bosor 12-13 bosor tong o jaga bahai tong hana na ji takok tai bukuk song obo nai na di watai klaijak nok busate phunugra de obo habi phunugdi sakaro phunugdi tin rok phunugda kodi obo nai de obo nai gre de o jaga pun thunani musu thunan sai sugya oro si brola busa tin brola o jaga si busa khorok tam tuyei bro jaga se busa khorok tam tuyei o jaga tong nai di takok tai bukuk song obo sei musu wak thunan san sugya obno si bro nok ni ma tong nai takok tai bukuk song obo masok pas tong yang phuruk di o jaga norok tong layu na Sung ira tong layo masak ba. Pajona. Masara rok tu mane ani sarai. Bone cherai busa bamoi akoi bro sei thangka hayangai yogo hunga ga a jaga je jaga wo nok bayo uyang je jaga wo a jaga bro ni document akaman joto Ses bane bayo kora je thui mane. hunga o jaga hangkai bro o jaga hangka mami songsamanta nai negre di obo o phone pais tong pakha na di takok tai bukuk song kun sikri khana di phone pai tong pakha non parembong tamo Osini tibra para. Osin Tripura parani kothoma obo o jaga Tripura rok no maximum tong na ni bung khatamo Donmendro tibra. Dormendro Tripura ni nok nasik nagre takok tai bukuk song yang phade ang tai phunu kana yango o jaga to ni wak pun rok phobjaka bo jaga I jaga tongbo. o jaga tong na kari mam peli na Man pai dia. monamas marang khaya Musuk simana mana musu borot yang tiere khaja gira. ma or musu phobjak na phare kai yang phunu kara de yang kono kare ka takok tai bukuk song ayang thai kai phunuk de harwak ba ka kwakha yang phunuk de or musu to pun joto uyang thane yang hai ka phunuk de musu to pun joto phobjak o jaga tabuk yang kheto rok rikya mai borma ro ses आज हा kabang ma obo joto kwak phepekha o jaga nok nai di nok phunuk khindi Rubber kai mane. bini nok o jaga rabat da krikhan krikhe rabat kai bani
Oronadi bini nok obo. Obo tabo tai finance chance tong khota. O pura phaibe kanga pura nok pura bol pakha. Tar mane thui tongma joraro phaikanga ekdom ha bisingno phobjagi thijinai. Am hai pala. Bro asu bosor rongkha nok kaisa bumai ko sarkarni. Om haika tong bro. O jaga munama stong mangla kha ta khotai bukhuk song tauni ka o jaga musura ko khamana o jaga phobjangmani ta munam pai tong pakha. O sini Tripura kamini kothoma thik satjona je phobjagai thikya abo angka ko yang gandaro thik o gandani broni ka o jaga obo bahaino obo ro pura kwaga yang phaiga angka pura thaipai nai bro angka horono khalai ka ta busabu tui hayangai basi khana hor kotho khlai asong hor e 4:30 baji norok tabo nai tongai Tripura hastin Tripura sarok no je nai tongai sarkar government ontam sanam jung sagrodi song hor basai khlai kha pratham iya raijani ha kopai phai kore jaga jumi kore bura tong thai nok barai ong khagjak tak bura tong thai bini baise wana mahase manja so maha manja sarkar ogo naija kaisa phainai phaija nin bung khatamo ani mo alondomuti Tripura nika Dormendra Tripura bosa khorak tamtei tongo bihik tongo broni nok khangkabo oro bar bosun slaibo kobang bro tongkha phiaba sarkar tabuk bo brok no phainai pheko abono karaila oro thine rono pojonto se visit khainai pheko phaiye belai wana singsa kothoma obo mangpli omo hai kapal hamya talika hasteo kono dofa tiro tongkhana belai wana ma singsa nai tongdi krung tongdi jorani news Bukerai tak tong thai jathai bukerai jagarok ri bukerai sum bukerai je kanmung sung bai tong thai cherong ni buri kerai sarai rong ni pen bai tong ai tong thai langta langti rok tong thai ri sum sinia khai unhon kare kha he ma bukerai ya tai tamo ha chinja khai kerai ya hai tak ma bukerai phuli ri ka ma tong kerai tak kanni sum ni kerai khai tei rong ma khulu ge tong ri kerai sum kerai ai khai ma tong thai tak Sangni rikang samai matong osong tabok arai khlai ri krai sarai ni ribo krai sarai bolje pengkan sabai tong kanje bo korai khabangni ta khoktai bo khoksong obo shanti bazar thik area osirani osi osini Tripura para osin Tripura parawo Tripura hastini kha ganang maya ganang lukurok brok no kisa risum rang puisa je musungmani donation kisa khaipai jadi tamoni hingkai o watoi mol jorawo brok ni tong thai do krikha risum jangnai bo krikha mal mata bo theipai kha mongsa krikha nok bo krikha document bo krikha brok ni phobjak paikha kapal ekdom sornathini slai taibo dabal hamya brok o hasteo o habo tongoi asuka ungkha takok taibo khoksong maya ganang rok norok noka asogoi ta tongdi brok no kisa suba phaijadi brok angmane balogoi thangka tabok bubro naikol jagya hapang sarkar joto brok no tabok bo noko phai visit khaipe akho brok ni samo kisa basa phaijadi takok taibo khoksong je sai manai